en Empuria Brava se pueden alquilar barquitos como este. Mirad, mirad. Esto sería para marcha adelante, punto muerto y marcha atrás. ¿Vale? No tiene freno, ni gas, no tiene nada. Esto es lo máximo que va de deprisa. Son 8 kilómetros por hora. Pero es una pasada, vale la pena hacer una vez en la vida. Y no puedes derrapar, no puedes pegar trompos, freno mano, no tiene nada. Simplemente disfrutarte y hacer ver que eres un magnate de algún país de Centroamérica. Porque mirad qué zapatos, llevo zapatos de magnate de algún país de Centroamérica. No hay nada como tener pasta, hasta más ver